Bubagai ulang to. Dipramatai ulang to. Dipramatai ulang. This sir, this is I know. Lulatem. Right. A symbol of your enduring fight against external forces. We offer this. We are all one. There is one God, there is one Pathian, there is one people. We are all indigenous people of Northeast India. So whether it is a Bru, whether it is the Mizo, I want all of you all to be Thansa Munkhat united. देखो, आप लोग अपने आप को कुछ भी बोलो, I love you. Ang norokno, no, ham jago. I really love you, and all I want is Thansa for all our people here. So, Belaino Hambai, and next time यहाँ में आके I will spend more time. I have to go somewhere. बीके रंगखोल हमारे लिए इंतजार कर रहा है और मुझे वांगमून जाना है, बेडलिंग शिफ्ट जाना है, तो इसके लिए आप हमको अनुमति दीजिए. अंग उलो मलाइनो उलो फाइनाई एंड तब उस टाइम अच्छे से सबके साथ बात करेंगे. ठीक है, जोरा करो पानी का प्रॉब्लम है, तो मैंने पानी का वाटर का टैंकर का प्रॉब्लम का मैंने बात कर लिया है. कौन कोई 1, 2, 3 में पानी मिलेगा और बेसिक चीज़ जैसा कि ड्रिंकिंग वाटर नहीं है यहाँ में, तो हमने बोला है कि हर घर जल, लेकिन अगर यहाँ के गांव वाले को पानी भी नहीं मिल रहा है, तो इसी के लिए मैंने डिसीजन लिया है कि इमीडिएटली एक वाटर टैंकर का ट्रक को यहाँ में दिया जाए. और गर्मी आने से पहले, क्योंकि मई, जून, जुलाई बहुत ही गर्मी होगा, तो उससे पहले यहाँ में एक वाटर टैंक आकर डेली यहाँ में पानी का सर्विस दे सबको. तो मैंने ये डिसीजन दिया है. इनका अभी एक विनती था, मैंने इमीडिएटली ये डिसीजन ले लिया. और डॉक्टर मानिक साहब तो बोल रहे हैं हर जल तो हर जगह हो सका है, ये क्या बोलना चाहिए? वो शायद यहाँ में आए नहीं है, इसके लिए वो बोल रहे हैं. अगर वो खुद आएंगे तब उनको मालूम पड़ेगा कि हमारा तिपरासा का कितना कष्ट हो रहा है. एक चीज़ है अगरतला में बैठकर कुछ बोलना, और एक है गांव में खुद जाकर, जैसे मैं कर रहा हूँ, गांव में जाकर लोगों से मिलकर बात करना, तभी ये होगा. क्योंकि ये जेन्युइन इशू है, इसमें मैं पॉलिटिक्स लाना नहीं चाहता हूँ. पानी सबका हक है, पार्टी का हक नहीं है, सबका हक है. और पानी पीने का पानी का ही यहाँ में जेन्युइन प्रॉब्लम है. थैंक यू. पॉलिटिक्स ले बा कलर फैनाय पॉलिटिक्स ने हाव डेमोक्रेसी कंट्री गणतंत्र हाव कलर जुदा जुदा पार्टी फैनाय. दिनै कांग्रेस, बीजेपी, सीपीएम ताओ चंजे सिटम त्रिपुरा राज्य किन्तु त्रे स्टेट रोटेस पार्टी को दं. आबुनि मा पार्टी जुदा जुदा फैमेनाय फायनाल काव काबो साफैनाय राखौ फैसारि मन कावबो सानाय जा मा हामपानन कावबो सानाय. आरो बताओ तिनियो जों नांकुम मानिलेमा आबुरां ये गोसानाय केसिन होग्रा टाइम जांचिनि यूज सेयो सामरो नक नापायना ताइ पुपुला सियो जे बीजेपी रो बैखे पाल तांसों पाल के तांगे होग्रा के रोनी तुई पंखोंगे तांगे ये उठासो के जाति नि काव के को सातमाम सेरप्रुई आब्रो बुङो काव जाति काव सासाके बरले आबदिमा जागाया याम देखिए बौ सामरो बारिम से मा थुम से मा तो आमे तिनियो चों पार्टी ले खेले नेनो पार्टी ले माता ले नेनो आरे इफो त्रिपुरा राज्य के
chồng biết thay kem chuyện mà nào một tổ một cái tay cô chỉ đi châu đi sang mà đi xí tí nữa chồng cùng bà nào lấy bro thằng ấy tệ tông này chín jaga tông tông tệ cái ADC cái ha bo jadi se khela mai ke abro Delhi jio budget alada from sab moha budget ma to nai abro ni administration o aroni bro by here from sason ma ke local ni self government modi ke bra ni zer by sason kher mani ব্যবস্থা ma ke aro bra ni hani odhikar bra ni administration new je সরকারি যে শাসন কেমন অফিস আদালত যত কিছু নকরানি অধীন মাওনাই তিনিও সরকার জিও রাখো পয়সা যত কিছু পারাও না মো প্রোগ্রামি অধীন ইমপ্লিমেন্ট খেমাই ক্ষমতা প্রাণ ইয়া পেদে কাউসে তিনিও চৌরফ চৌলে এডিসিলে মাইহা আর এভাবে এডিসিলো সে যদি উপায় আমি শিখে ব কংবারারংলে তংথাই রং অংলাই চম্প ও নাং নর উখলাইয়া দেখে এক সময় উখলাইয়া কে আর বলে চম্পর থানায় কাউকে বসে কথা বলছি বসে কথা tre development le je ko sarasti ni no paka dolan phon to no mizoram ma paka dolan le kha boy ko ta kha to me lo ya ari pholung je se doctor ka tal to pho ni bagan tor thang to pho nung arom kha bu thai ma ya ma mi khe no aro ni kha khom mo kroi ma khini ni jaga ya ni ha me ya ko no arom kha chori ma ya be ni jaga dio be ni jaga no kam to de se no ma to nai Bini jaga wa bagan barala tom ding se numa tom nai mam khenu rang ko pucha na ko bin phai oi ni na ba bagan le chonga ke khema ira nai se bo jaga le nung pe ku ri ke ma khema ya ro khe de khema no ajam mizoram tom ne ro ta o ma ya sa ma ha brang ma yang ye toi ma se brang ma tom se ma yang ya sikha ba je ta o to nai chi bru ro le je ja brang bukti jaga tom di hi abro se thang ma thang abdi ma obostha moi ro tripura ko ma o ya ana to bi Ro setre unku mami abos kan loga asuso khel maya sara lang songya borolari aron le chome ajanari phaine role maya kroi mole thal so ase ndralo khare bangladesh ri poristiti breke brahmo se breke kai thaile uthai ke to mele jati ro se ta nu sunya maya sara ka mele ma jati ro mon do ye brahmo le chome paile maro besia breke mi chombrano paya Ikhe brang ya ose tini pa khomata le brang ya otham democracy country o democracy how ke je bro ba bono plaimo bono ya mar pol law ke tripura rajyo le sponi chom puila rai chaske chom somayu tripura rajyo le ek somile chini him chom mayu mam ke bo hale kombararam no arai pho jokon tripura rajyo India by Mars ke pai mani poro India wa simani poro ke Tripura rajyo ni demography change on hamse roni bro bukamon wa le khapora maya sikhito bro proimon karono bei phathar bro phairo shason ke paya officer kam doctor ke bei bro no somoy ha abudi ke bro khona gyan na burdi nang bei ni phathar bro phaye boron bukasro no phira ke basra apana yang abudi ke mo bai ke bei ni phathar ne hani bro phaile no se roni hani saram se maya ke Brano jaga jamin joto kisu pat ya pe ke power chakri bakri phobrano bang ma tini hat na no ram ne phobrano bang tha abudi ke brang thino slai patum joto kisu suino sabon to phobrano ono khoma tang tham ke chombra me onglai paya keron bro mama ha ya guthar sokhe nije ne house he nije se mane no phang nije no phang ma yang ha norway se no phang tha pai ha ya guthar so abudi ke ajan na ni phaide rakhe gu boro Brani ha shoot ke brani no thai shoot ke ni no se ye ni no se jaga la tham phaya bra se nu la uta se ni no saro se no le ham shu ha kona se ma tha amole tinio mandari ma ding maro tinio bo be bo bari ding maro lama so ya tui kroi karen kroi school kroi abul ma jaga chong so koi ma tha chong purbele akia purbele chong harung tor khe harung nai thok ma jaga so se pai maximum chinim chim chu sa ro chung khau chine hala jang khama wo jambo tele mura ro jambo ambasa di maro jambo boka phadi maro bilunya di maro abdi ma koro mi chio se chine haro ha tor mo drum kani fosol ke bacha pai me chuai bacha pai me
আর এই হচ্ছে আবার হারানো মায়া মায়া বামকে প্রায় নসে মায়া মম এক সময় কে রকে চং দাঙ্গা হলে আমি নাও সিও 80 জন দাঙ্গা 80 জন দাঙ্গা হয়তো বানাং সিয়া কময়ো ওগরা হলে সিও ত্রিপুরা রাজ্য 80 জন দাঙ্গা মন পরকে জাতি বই জাতি দাঙ্গা হয়ে আজা নাং বাই জানানি হিমদেকে কংগ্রো বই কংবারা আবদি কং লাই মাথা মন সিওকে ওয়াং ট্রিং লাই খাওয়ে কেহা বে কেহা নাই লেমিয়া বাজার পকা লেমিয়া সানজা হরজা বইহিং লেমিয়া যেখানে মাই যেখানে নতাই ও বুথে ও রেল খেও বদি কেসে চং সালে মা ফিও আবদি খেও মো বাই খেনো তিনিও ব্লংব্রো হারে হা স্লাই তুই যে পোস্ট থইবো থাংস্তো আইনি জাতি দফানো থামকে পাই হানিয়ে প্রাইলি থানে তো বহুত প্রাইলি নাই তো আদা কে বাবা সুযোগ নিজেনি সাথা বুফান আও ব্লংব্রো নিমসে হ ব্লংব্রো নি মোলায়ে Trekani berisi larai, trekani misal kaham noros toket ma rangkang cat ma ada tore betul pion dalali ke. Sehingga kontor politik sobat demokrasi country apa tahu gণতন্ত্র bono. Tinio BJP haye, CPM haye, dalali ke ye. Abo berano yakum lagi tore betul. কিন্তু abo berane Cini ভবিষ্যৎ থিরি মাসে জনম থামইনি মাইয়া ব্রালে জন ফিল ফেনিছে রাখবু চাব্রাঙে ও তমো বাই তিনিও জন ফিল নাইছে ব্রা Amo yang si Saudi tak kumpul orang tini orang nak thay 30 40 pun cukup senan jaga. Nani jaga sekuriku, nara bro kam keca nai, tini orang kam keca thay kuri mo ino, tini orang ni asyik kelas sikla. Berani jiwan mulawan jiwan no important life no important remai yang berang krila sikhe pin jaga orang pin, bro jaga orang soye akhir mata kayu kam kepai, bohong boleh macam se, poribar boleh macam se. কিন্তু চলে আবার পুরান সিয়া চলে মা এই জায়গাও থাঙে বিন স্লেই মুয়ে আকে তো অমান বই দে চলে আচাই আবনলে সাবই সবাই আবে চোখ বিন স্লেই মুয়ে তো মানে জনম বিন স্লেই তো অমান বই চোখ আচাই মিয়া চোখ অবশ্যই নি বাই খরমা বই চোখ আসো নাই নাই অবশ্যই নি বাই খরাই কে চোখ তাই বুসাম কওয়ানা ময়া শিখে চলে বিন স্লেই নাও নাই মাকে বিন বাইলে পিলা নাই চলে Bila lang se pain lang se, bila le colong le pain paya. Nung jaba dia pun pain paya rano. Slide kau saya pun slide patung mereka kau le paya. Bur dia pun paya rano pun jauh paya. Abu di kau mau baik nung berapa itu le ni se. Abu jaga o cung kau ah krisik le, cung le. Mau le abu saya lah tu, cung le saya. Berkem sih le ni se sami sia, sama sarum sia. Roh Tripura ho brucung kosto mai pe ho pau thang boy se sa ro re ke bu the ho ar ho pau thang bu mauni abo chini kyan wa su thu ke chong so mo yache bobishon no chong so yang se bo amo se chong chini future no chini bobishon no so yang mon se chini mam phar ka kum pro adale sai kuna ne ho to ka ko kintu ar ho chong simaya Abu dikhe tinio chongpon ta o chong jesa chiri chata ko sini kawnos pore knare to mo dikhe ongpai to sini hogra ro horno gursi to ne to wala kintu apa hogra ro le ko bisai sai sake brangni bo brangni sak ke aman no chong se jem sinale tai bo chiri ta ko mam ko ta ko chabila samodisi ni sinale ke se payo ni chini ro nai bo ba de se payo Bung abo jaga tongke tinio bung, abo sorkaro BJP yo tongke bung, onek bini sujuk subida personal le bung kelami ko. Itu apa bung mana poroba ya hisioro, di berapa kamu bung kemo bela. Ada bini kapang bung cie, abo tomo bela alam thak ya ko. Aini bobi shot aini imsak film thak ya ko mundu. Simon boce tinio BJP ni asu, por cuma kemai tomo ya karbo. Itu ada broka bro betul sujuk bainu, ye kai pun tonai to. আবার চিনি মিশিয়ে পত্রে কেন নাইসলে মন বয়ে ত্রে কেন খামরো মন বয়ে চংবই চংবো পত্রে কেম বো বুনো কাখাই মেনু বিছলাই আং চুয়ানি নাও বুনোলে চুং চু মানে চুরি কেম yang se চুয়ানি নাও গিনি মা প্রবত মো আপনি বো আবদি মা বই ওই সোলে নাই নাই চং চিনি ফিউচার নো চং চিন্তা কেন নাই বড় 30 ফুট বাই 40 ফুট বাই কে বো হা জায়গাও চং তংলে চংলে ত্র ময়া কো আমে চং চিনি নাওনি ভবিষ্যৎ চং রেখে কেনাই Apa পরিকল্পনা le chong se chong nai mahara se chong nai aba mam khe na boy ka ham chong nai bro se chong nai
जेब्रो ना बोले कहम चोंगिया जेब्रो ना नो माइचारी एरो निरुफे तोंगयो आबुदी मा माया सारा प्रो ना बाये पालरी को मोहा बिस्काउ में माले तोंगया यांग मासो बो इलेक्शन बिस्काउ फाये को काम चौ सात मोबाइले नाले हम पादले मया इलेक्शन बिस्काउ फाये लो को काम साफेले रांखो पुचाते फुरी फेने लो नताय बुसांगो साइ को 25,000 नोबुई 25,000 माइनाय आं तिनियो गारंटी रिया सुइरि खनो वाबो जे साने राव नोबुई 25,000 रिमाइनिंग के आपले काम को आर बांग सियो रिमाया मौके बोले गवर्नमेंट स्कीम से गवर्नमेंट स्कीम ले कुनो दिन पार फैमिली पार माता के लिए अगले क्या पोस्ट स्कीम ले कोई तब जरा क्या है बस नामे को गवर्नमेंट आमरे लो किस्ती के लॉट के मारियो नो फोंथो लामा फोंथो एक कालीन के भैया मांगे गवर्नमेंट के सुके पास की है त्रिपुरा सरकार ने लोन प्रमोशन सासीसी त्रिपुरा सरकार तो वो 20 का मुझे सरकार पे नहीं रो प्राण इनको पोसा मसली नहीं जे माम के पूर्वे को सीपीएम साव के 17,000 कोटी रां स्टोनाव वाल बिंग जियो 17,000 कोटी रां स्टोव लाना ये ऋण सुतो त्रिपुरा सरकार तब बीजेपी सरकार पे बेहतर सासीसी प्राय 34,000 कोटी दे 37,000 कोटी 37,000 करोड़ लागाई गम तो आबार भारत सरकार के अनुसार लागाई गम तो सीसी स्विस बैंक रवा वाल बैंक रवा ब्राम इंसा लागाई गम 2 लाख नि साका रां करोड़ लागाई गम तो जे सरकार किसको फाइनाय आबो लागाई सुपाया आबो इसे कक्टर सातो बीजेपी से तुम याके माको खेमया অথচ बीजेपी सरकार फाइए पूरा भारत वर्ष नि इकोनॉमिक इंसा डाउन था सिसिना आबोले ना नले सापो ना फुनम सिमया अपन काम के समया যদি সে ইকোনমিক গ্রোথ উম তুমি খে भारत তিনিও $1 আমেরিকানি রাং খাওয়ানি 90 টাকা বের কসাবি আমেরিকানি রাং মাত্র খাওয়াছে अब अमेरिका नि रां बाय आंसले लेखा आइले 90 টাকা बुनोबा दिस 90 रुपीस तार माने स्पोनी रां वैल्यू तुमके हला अमेरिका ने ना इंडिया नि इंडिया सु वर्ल्ड माने फास्टेस्ट ग्रोथ इकोनॉमिक ये पत्रिका से आप पत्रिका से नि रोले आ मीडिया रोले मोदी थिरां माचाम साइन कोसे किंतु आसल वास्तव ले बोया वास्तव ले नि चेहराले ओ रां से नि पूर्वे फुआ उनसा ताऊ उनसा अमेरिका डॉलर ताऊ $1 से $1 से 90 रुपीस के चों मिलेगा दी क्या हो भाई इकोनॉमिक ग्रोथ उम देनो ओवरऑल हिसाब के है इकोनॉमिक ले डाउन तुमसे बोल आमा कुबाल आमा तो तामो बिल्डिंग बो चोंगाई तुम बोले बच्ची नहीं नि टैक्स से लो तो इंडिया भारत सरकार से टैक्स ला तो ना सिग्नल कोई जीएसटी टैक्स जीएसटी 18% 100 টাকা 18 টাকা মার নাই 1 লাখ के 18,000 माने নাই गवर्नमेंट न आसु जरा आदै खेला तो बासु ग्रो बासु लामा तामो बासु इंफ्रास्ट्रक्चर पर राम भैया भी सेंट्रल गवर्नमेंट थी नहीं थे की दागा के जेपी मरोला पेट्रोल नि दाम सा बारो हा गैस नि दाम सा हा हिसाब दे तो मंगबै बारो मी आबो पब्लिक री तुमसे खबर आवा पेट्रोल तिनियो 100 টাকা नि ऊपर मा पाया डीजल पूर्वे 30 টাকা मा 50 টাকা नि 60 টাকা नि ऊपर मा पाया हर कोचिंग ब्रोमसिया मोदी है तो मुमकिन है अब कौसा मोदी है तो मुमकिन है इनके बाद मोदी भाई बात से कम किया है जे जगह पेट्रोल 50 पूर्वे 60 টাকা मा 20 টাকা बेरिफाई के जाबो से मुमकिन है No $1 में दिन $1 इक्विवेलेंट 30 रुपीस खेती में क्या आवश्यक इकोनॉमिक ग्रोथ में के ताऊ चों बोधि बारोस न चों सीन नहीं के चों न ब्रेक किए थों तो या पॉलिटिक्स निमन को मासा हमने तीनों चों बीजेपी में अलायंस ठीक है मांगो अलायंस में कभी मांगो प्रांगो चिंक माबा खालेगी इके चों एग्रीमेंट खाले मत हो चों चुक्ति खाले मत हो महाराष्ट्र चुक्ति खेमत हो भारत सरकार त्रिपुरा सरकार बाइके काउ खाते लिमत हो जे एडीसी इलाकाओ बो मानुइनो चोनो सोफ्लम खेरिदी बो मानुइनो चोनो आके खेरिदी
abong ke chona bai palunai ile mo kau tumi ke braka abu ke kose ha election 2023 election is kang kose kose ye pa ke ha nang ni chaimo dabi chong mane ha nang ni chaimo manoile nang mo manoino tinioro administration empowerment re ma tini chonote rang direct funding kherma central sio chono direct funding rinung tho roni administration tre khomata chono rinung tho land ni power rinung tho chono nini roni history roni culture identity no preserve rinung tho abudi machili Delhi o Bombay o Kolkata o jekhane sekhane metropolitan city o chini keha matlab guest house matone er padeo hostel matonai broironi hostel klaroni hostel bodimak ba madiman aro to mondo abo diman rono pram boi boise chongchukti makali kintu abo chukti tinio bosinita kelai ha ar pa abo chukti na to moha ko implement ke amon boise tinio pram biruddhe chongkau masaki mamke pram boi pal bravo chono fil ami hi chomsi me amra yo IPF tino pram je babe fil ha tau ti prama thara pram fili nai to arai ho ti prama thale fil ma ti prama thaya abon be se tinio chombo ko ma sao are kele chombra boi kahama ki awale cho sabu talai to mamu bra jodi chono fulfill chemical chini demand no chono rimike abo demand le maharaja ramwe ma maharaja tre bini সম্পত্তি যোগান ma abo demand yale ko abo demand ne ni aini public ni জনসাধারণ ni উন্নয়ন বইছে জনসাধারণ ni লাভ বইছে বড়নি চাইরনি ফিউচার বইছে চং abo সাইও মাবে চং ro university ni kausa mabe chong tinio tawo edisi nandaro school kaham kroi makroi chakri lamaya mabe chong abong to abo obostan be korin boise abo diman lekhyo ke edisi ra monang joto sipaya homoyo BJP ra ju sao ti pramathar ho edisi sarkar kemo ma khemera amaya strike saknari ro central government sio budget khetu yo Tripura sarkar ke 32000 koti lai thare edisio kem suri edisio ke state se budget ma sai central ma sai amount time sabo chole direct funding mon abono direct ya indirect se cholo state se ma sai nai state government ke chonam sa rifi 919 koti 1000 koti ko se ribre edisio develop kene be edisio ham pandam boy edisi প্রশাসন no edisi ni je administration no rang rimo se matro 900 1000 bus kaya abo bochono development kheme yangie rang kau sakine jen jaga 32000 কোটি তুই ভয় ত্রিপুরা সরকার দিল্লি জিও ভারত সরকার দিও আবার আমরা খুবই পাবলিক প্রশ্ন খেমে নো এডিসি কে কি ত্রিপুরা নি বাইরে রে ত্রিপুরা রিন সি নো নালে যে এডিসি হলে কম নালে ডেভেলপ খেপিয়া এডিসি স্কুলে অবস্থা পাবলিক কে ব্রাঞ্চ চেলে আবে এডিসি স্কুল চালা মই পকে এডিসি ব ত্রিপুরা নি সি নো না আবন বাদে ত্রিপুরা সরকার তে রেভিনিউ মগে ট্যাক্স ইমান আম চিয়া মই খাজনা কে ব্রেকেলায়া আপনার সরকার কে মানে বত্তই বুতল পাইকে চম ট্যাক্স মারিও না রো ইনক্লুসিভ ট্যাক্স এমত নড়াই মোবাইল পাইফ মারিও দো বচো মোবাইল যে পাইমো bo mobile tax lape masi chono directly indirectly late uprekhe company ke sarkar no tax rio chongkhe company no brani profit real ma payo ge ba chini chi no kham to nale ke profit abo company sarkar no rimo chi tio create no rimo si ke tax le chomo maria oya rio are photre mohasini tre alada tax directly ke maria mo ke maboye abo ke chokhe edisi elaka to monbois एडीसी इलाका तो ने का अब महाशय ममके एडीसी के क्या प्रोटेक्टेड एरिया और ट्राइबल कम्युनिटी ट्राइबल रौनो वो एडीसी इलाका वो ब्राउनो जागा से बोले बोले ब्राउनो ले महा सरकार नो खाजना रे मानी ब्राउनो ताखिरगी फ्री खेतमा कौसे आरे बोले इनडायरेक्ट वे चोरिबा तो डायरेक्ट ले चोमल मारिया डायरेक्ट के बुक्ति देमा যেমন দোকান রিফো নুম যে যা খেপো বিজনেস খেপো নুম ডাইরেক্ট মারি তুই নমো পড়তো তুই সাপ্লাই পয়েন্ট পড়তো ডাইরেক্ট মারি নুম মিউনিসিপ্যালিটি র পা বিল মারি বাবু কারেন্ট বিল রি দেখে
ke abudima manoyo chono relaxation de to ADC amo ADC nawo cho ADC no protection de nawo ke ADC no bupai ni hi to paper ke bini ADC to mon bai se tung chini roni land roni ha chung drau to mu roni ha bi pai mi ya phathani tre phathan ro pai mi ya kongklo ro photho tre phathan ro pho je ja photho tribal ni khoyele ro hale pai mi ya tribal pa abar mizoram ro pai mi ya roni citizen maunai abo ke sero bini ha phabainai pai mi nei bo ain ade mo to mo ye chung drau to se bo ha bo ari ba abor pakiti tripura sarkar chonwa emon ke ain stamp te ha bra ya dinos ha kagos kire ma e no ni allotment ma ne ke khasten SDM thima thanai তহসিলদার thima thanai DM thima thanai khere ha abake ro ADC ni land bill pass kiyan karon ADC ni land bill jodi pass umongke abo prati tha na ya sini headman bo chudri chudre bo elaka la ha bo nai sin system na se klai mas ke bodi khen maro ba ain to abo implement kene baki to ভারত সরকার দিয়ে জবাবন মনসায়ও যে চিনি দাবি এডিসিও যে বিশা পাওয়ার মাতো আবরণ চনো সেরিনিং তো বন চিনি দাবি এবং র এলাকা চমজে তমনেরাও চমদ্রওই তো নানাই এবং বহার চমদ্রওরিতে নানাই বহার দ্রওরিতে মেয়াসিকে চমজ তো ফিউচার ইন ফিউচার কাউ সামনে চিনি নেক্সট জেনারেশন বদিমাস রাইস এরাউনি ব্রানি ভবিষ্যৎ রই থানে ব্রা বিনি তলা প্রেসলিং প্লেনে আবন বয়ে চমবন প্রটেক্ট কেনে নানাই পার্টি তরও তিনিও বিজেপি পন্থ সিপিএম পন্থ কংগ্রেস পন্থ ফাইনাই কাউ কামসা ফাইনাই রাংখা পুচা নানো লুট দেখাইনাই লাটি ককরে তালা দিলে মিয়া যেম সারি মাইলে আবার 25,000 মারি নাই হলাস লানি না মাই মার মাসে যে মাইলে লাটি ককরে আরি হবো আংশিও 90 পরি মাইয়া 50 জন 30 জন বেনিফিশিয়ারি খেরি মাইলে মনো আবার বারাল মাই মাইয়া আবো এলে প্রবলেম থাঙ্গিয়া আব 25,000 বলে থামো থাঙ্গিয়া কে আবদি মাতাই কো জানাও নি নাম পা ভিলেজ কাউন্সিল इम्पोर्टेंट जेता विलेज काउंसिल ग्राम नि सबसे नामो के विलेज काउंसिल विलेज काउंसिल नि माध्यमे चौपा के भाई विलेज काउंसिल जखन क्रिएशन के नानी वन विलेज टोनी के आबरो सेंट्रल नि फंड भयो स्टेट नि कमिशन नि सेंट्रल फाइनेंस कमिशन नि फंड नीति आयोग नि विभिन्न नि फंड रो भयो आबो बाइसे चौपारो उन्नति खमयो এবং বরঞ্চ রেজুলেশন রেখে দিল্লি গভর্নমেন্ট পন্থ সেন্ট্রাল পন্থ স্টেট পন্থ আবো রেসপন্স মানি अब ऐसे विलेज काउंसिल इम्पोर्टेंट अब विलेज काउंसिल गइरो लाई थाने चौखाय ब्रह्मया क्रिएशन को क्या किंतु स्टेट गवर्नमेंट अब न ब्लॉक पे देगा अब बहुत ब्राउन যারা বিজেপি খেলের নচো সাথে নাও বিজেপি খেলের সঙ্গী আবস পক্ষেয়ানি হেয়ানকা আইটি নোটিফিকেশন তো আনা নওয়া চরিমায়ো গেদিসি নে হইতেলে সোনা ক্লিয়ার খেপায়া গেজেট নোটিফিকেশন তো ব্রাউন যদি কপি মিকে কোডো চ্যালেঞ্জ কেদি अब कोडो চ্যালেঞ্জ কেয়ে চনো কপি পিকলাই তো আমে कॉफी पोशाक पैसा पोशाक नाउ सिनाई पब्लिक को सिनाई ब्राउन जे कॉफी सासाय राजनीति के अब बेसी दिन थिलिया अब दिमा राजनीति ले चौखा खातोनिया सिमरो लोग बोइमा काउ एके साये राजनीति के फैदी थांगमा लामाना चौनरी फैदी बीजेपी पौंथ कांग्रेस पौंथ सोय सोय थानमा जातमी के चौ पा बीजेपी पौंथाने कॉफी किंतु आरे फनानो फिल्म बैसरो के कॉफी सामैसरो के राजनीति खेमा आबले चौ बेसी खालमाइसिया जों सैमाइसिया आखे मोया बरनो चौ चिनि मा फाते ताकुंपु कामरनोखो गार्जियन कामरनोखो बो एलाका तोनै जो तरफ चौ साले नै नाउ बुझैले नै नाउ बो दिसकाङो इलेक्शन फाइनाय ब्रो बांमा पार्टी ब्रो फाइनाय नुनो रांनि विभिन्न काउ साये को फिल को फाइनाय आरै बो आबो बेले चौना सामपान्दाल मोया आमोये तेरे जगह को समुई चौलारो तिमो तो मन बाय चौ